Trend Alert. Trend Alert ku Tessa Peters. Pa nos komo mayor fakansi grandi ke men demasiado tempo na bo man i tiki tempo en realidat pa tur e kosnan ke muchanan ke hasi. Abo ke algun tips na e departamento ei? Durante e fakansi aki ora e kas ta yen di mucha i bo no sa kon pa entretene nan mas, tin ya bos tin ku pensa riba e kosnan mas simpel. Kome mester tuma lugá. Hasiel e fun. Inkorporá henter e famia i banan den kushina i sigur ku e produktonan ku bo ta hembi dilanti di Anchor bo mester por get away ku tur kos. Den e kaso ku nos ta papiando di manteka. Bo mester di manteka pa bo breakfast, bo mester di manteka pa bo kushina kuné, bo mester di manteka pa bo smera riba bo pan. Anchor su mantekanan tin un sabor inigualabel. Cremoso, heerlijk y ami ta gusta esun cu salo. Pero esun cu ta prefera sin salo, nan tine tambe. Ora ta trata ora ki di Anchor Milk, bo tin esun regular. Y naturalmente ora bo papia di esaki, bo ta cuminsa bo dia di un manera saludabel ora bo cumins'el cu un glas di lechi of un cereal. Den e caso aki bo por kies pa bo regular milk of e light milk. Esaki ta e manera pa bo haña bo calcium, bo proteina, bo forsa y tambe sigur bo energia. Pa esun cu semper ta wak su dieet, pakico no pensa riba e maneranan pa bo reduci bo vet den bo cumindanan, den bo saus, den bo custard, den bo rice pudding, door di cambia of dilute, mengua e cantidad di bo crema door di agrega un tiki di e light milk. Ta mas ku klaro ku ora ta fin di siman i den fakansi ami ta pensa riba traha pannenkoeken, traha poffertjes i e webo. E webo no por hasi falta i p'esei mi ta usa semper e manteka di Anchor. Naturalmente e webo. I esaki ta e parti mas dushi ora bo por sinta na mesa i gosa di e produkto. E ta bai over di e gezelligheid. Bebe un glas di lechi fresco, kome bo cereal. I e fiesta ta kuminsá. Bon apetit! Ta mas ku klaro ku heerlijk ta ora bo por tin bo manteka pa bo smera riba bo toast. I kòrda bon, kòrda riba tur e gezelligheid ku e pancakes, ku e french toast den fin di siman. Vakansi ta por nada. Traha un smoothie hunto ku nan usando bo Anchor. Eet maar lekker, honey. Trend Alert. Trend Alert ku Tessa Peters.